yumbal kaipal luong khongdong silam chintagi ani chuba tangkak khangminarasi ngasi di mayamsu ahanba maktada Meitei iyekcha mayam khwai pumna makpu aina aigi YouTube channel asida mayambu taramna ukjari kanglaicha mayamna aigi YouTube channel asibu like share amasung subscribe tawbiduna aibu tawna hapibagi damak mayambu aina hanna thagatjari Meitei macha kanglaicha mayam khwaigi khajitang oirabachu mateng khara tawjaba ngamnaba thangjariba khongthang asida mayam chu saruk yabibagi damak mayambu aina kanglaicha ama oina hanna thagatjari ngasi mayam khwai punamakki mafamda aigi oja guru singi thaujalagi aina tanpangjarakpa haijarakpa khangjarakpa chintha aruba ahakpa kangon khara thamjage aina yamna khangi haibagi wafamdi nachade Meitei enaat liklam kaya si tunggi caron surun pauba lehona naba pandam thamduna thagatjabani kanagumba miyoi kharana kalak mihau chauba taipangi minam langda thuduna ipa ipu ahal lamal oja lai guru singna sukluna chengna thabiram laba laiwa tinwa kaya si yamna tarai na sendal lambida matikna duna sijinaba thengnaje yaragadi asigumba kaya si tawbidabana yaifaba oigani mayambidama taipang mapu mahaki mafamda langjabagi masak oiraklabada nongmadi soidana mapu mahaki michai mayoknarakani asina tunggi punsida yamna akaiba lakwa yabagi akiba adumak laigani aina thamjadiba wahei wata kaya sida soikiba lankiba hairoidaba haidokiba haigadabana haihodabana chingba soikiba lankiba wahei karan chatkiba kaya yaurabasu mayamna Meitei macha iyekcha abani khallaga ngakpiyu haina aina mayamgi mafamda hanna khurumjari luhongba silam chintaro ani suba taka khangminarasi khongsan kanglon haibadi bor jatragi matang khangminarasi ningsha sorgi matung inna khongsan gani piba haibadi borna luhongba lakpa matamda mapana mang thagani macha nupana mayaida chatkani mamana tungda chatkani lambida ahumlak wathagani nupigi konthong yauraga maira ahum paiduna maithang ahumlak mai okani mai okpagi mingkhairol chu amuk khangminarasi mai ising nungsit laipak atia mangagi matik mayai oiba khambi mai okle yaifare asigi mingkhai asi solaga maira ahum paiduna tingoknaraga kabok afaba metruk laina chingba chaisanduna maithang ahumlak okani laitin phataba tainaba thaurambu mai okpa kawi manem ahumna maya nupabu kwa tanga landuna okpigani maya nupana nolokkani kwa adu soklaga laipak thakatkani sona pungda changakani noluklamle hairaga pham langda laipak ahumlak katlaga phamgani Meitei na eraat thoni khudingmakta khoyu laikham mayokani kambi amada mai hauraga khoyu laikham mekruk tharaga maikhu adu changa iba miyoi singda unjinbiraga amailelna ising kairel pungphai paiduna nahai nasengbigani inmu phataba lainu phataba turei irei chendaba lai tainabagi thauramni asibu mai okpa thauram haina mayamna kaunaiya ibema panthoibi luhonglaga khaba marang yaida thinkhibada khaba singna konthongda ujan machi maira ahum chilok nana tharaga khoyu laikham metruk kabok afaba maida katlaga
maithang ahumlak okhi amai pibana nahai naseng bikhi manembok manute ngana charai main phina olaga magaubu maran yaida usillahi kanglai sumang mathau pung nolukhi asumna ngasi phawa luhongbagi maira mekrup koyu laikam okbagi mawong asi chatnakhi sonakunda paphal yegiba adugi mathakta luhong phan thagani adugi mamangda hairuk tanga ama kwa tanga ama maira mekrup akachel haibadi dakhina ama laina chingba katgani aduga piba haibadi boradu sonakunda pusingani nolukani sanglen mapubu nolukhangani piba haibadi borna luhong phanda khuninthou na soktuna ahumlak laipak katkani aduga phamgani piba haibadi borgi mamangda nupi mayunggi panthou-na mai awang onduna haksengani anam athau kokani irik kangan na ahumlak lauduna haknung sengani asumna piba haibadi borsu sendok haidokani irik kangan na ahumlak lauhangani piba haibadi borgi mamangda laipakta ising khara thikthagani adugi mathakta tanga ama thagani luhong phambal tongba thaunirol matang tu khangminarasi thaunirol mingthei ngasi loidam thagi ming haibiyu thagi matang asida thaban iribasida thaban haibiyu nipan ba koro numit haibasida numit adugi mamingdo haibiyu yaipa pungpham pungthing haibiyu taba asida salai yek haibiyu da bokcha ba chawba ming haibiyu imom langlen kanya haibadi laimagi chaima chanu asi thaja pujage ipu ibudo ipa ipu ibudo puron ahummak paktachari imendau pelon ahummak koloi mikau tamjari khupang chepna lona punemjari yaipa thauja lankubiu ha ha yeng iwa haibadi borgi mamangda asigi mikhai asi solaga tanga aduda laina chingba haptuna katkani mikhai rol salai yek asida yek haibiyu pokpa piba borgi ming haibiyu kaubada imom langlen laima haibadi kanyagi ming haibiyu kaubi asi thaja lalkujage lairang laikachage ha ha yeng matang asida piba haibadi borna ai isana yajare haina khumgani mingkhai rol laipak nongthou animakna kakupna ngai wadi laipak maming pha kawe nongthou maming kung kawe lainingthou na laipak nongthou animakki marakta sana kwaguk kumbagi manungda lairingaigi minglendi tingnu khak kawe lairenbigi minglendi kode lairangnu taijikke lalkubiu ha yeng asigi mikhai asi solaga piba haibadi borgi yetki khuda boigi khutna sokani yetki khutna irik kangan paiduna ising kannuna mangda thariba tanga aduda katkani leimana ama tanga da katkani piba haibadi borgi lorenda lei ising katkani hakseng mikhai lawai koiren sem napa nakong sem mikoi saigi sem laipak khelai sem bisum bagoi sem nakong nachi sem naton nachi sem khajai chainu sem chimban yairen sem khoigi khongkha sem khauri lukham sem lumang chambum sem tanapam khoikha sem khuning pambom sem khujin khuning sem khutnam khubak sem khutpi karong sem khujin laikana chingba sem asem baga asa baga lainingthou nangbu taijage kubiyu
ha ha yeng asigi mikhai asi so laga isagi hakta lawai koiren nakong naki ani lengjum ani mafam manga asi sokani tangada lai katkani amuk imunggi thoni rot imungda amargen na changduna laima haibadi kanyagi yaipanaba iratpu thoni bigani chanu laima haibadi kanya adu iri kanganna ising lauduna ahumlak khubakta hairaga aknung sengani aduga panthauna ngolukna thoni gani panthauna luren khattagi natha biduna yaipa thaujal pibigani chanu laima haibadi kanya adu ningsha sor yenglaga sorna leiba maikeida khong hana thangduna khong salakani sona pung laipak katuna nolukani phambal mamangda phamhangani amaidelna nahai nasengani laima kan haibadi kanyagi khutpakta irik kanganna ahumlak haiduna haksengani atai kasa mingthai khangminarasi hebung thau hebema yoibu kasa tai yoiren kasa tai yoi hai chiga tai ge kinmu hoibu laimu hoibu tai ge kasa tatpi tanga tatpi bu tai ge thamoi namoi bi suku haibu bibu tai je ge soiku haibi langku biu tai je ge thungku haibi hoku mabibu tai je ge chaku bi tampak poki bu tai je ge thabi poki ningthou poki bu tai je ge uplam hara poki yu tai je ge suknang soinau ni khunhong lai ong ni aibu sidaba chimu ibungo he khoyum nongthou rel athoiba nangbu tai je ge laire ma sidabi bu tai je ge kubi yu ha ye asigi mingthai asi solaga laima haibadi kanya piba animak tuna tayel mana paiduna chendok haidokani lairen bigi mingkhai amu khangminarasi lairen bigi mingkhai di konde lairang kawi lairen bibu taijage kubiyu ha ye asigi mingkhai asi solaga nupigi yeti lengjumda panthauna oigi khoningthauna sokani aduga nupigi lurel thakta ising laina chingba katkani nupi haibadi kanyagi mamangdasu kanga ama tharaga ising laina chingba katkani amuk pibagi puron ningkhaisu khangminarasi ngasi loidam thaja thagi ming haigadaba gimakmai thaban haibiyu panba numit ki ming haibiyu numit yaipa pungpam pungsing haibiyu taba matamda salai yek haibiyu pokjaba piba haibadi borgi ming haibiyu da singen bukhong khangna lairang laikatchare maparibu pokpiba ipa ipu ibudhau puron ahum ibendhau peron ahum saithaduna khoyum laining sonduna nadairemna lairang laikat tamjare imom laima kanyagi ming haibiyu tanu achi thaja lalkujarabani ha ye asigi mingkhai asi solaga piba haibadi borgi mangda thariba tanga la aduda ising laina chingba katkani laipun mingkhai su khangminarasi hairang ne taujing ne masung ne singen ne lairang ne taujing ne hai kaubadi nupa ne lai kaubadi nupi ne thabu singel kaure namitpu lairang kawe namit checking taret mada langol lakwa hairom singel hairang lairang anibu yaibi laipun pundirabane salai ani tainarabane ha ye asigi mingkhai asi solaga nupagi makhut bakta nupigi makhut haptuna katkani langja taretna nupigi mamana laipun punbigani laipungi mathakta kujapot thangatkani kujapot ki mathakta lai katkani matang asida mitam nga thagani mitam nga thabagi mingkhai ro se he lemlai namu ponghan ngasi pari imom anigi luhongba asi apa pata kokapiramu asigi wahai asi
asidi nga thaba mina haigani nga anidu isingda chap manana thadu amana lehauraga amana chakhiba khainaraga chakhiba yetla oira pun munna yengbiyu khudam changdam nungaitrabadi mangani chakauba numita amuk hanna ngamu ani thagani amuk khaminarasi thaujal mikhairol matangsu he chingu khoyum lainingthou nahakna sinthong oina thambiramba ipa ipu apokpa mathang chanarakpa khoyum khutsembu kaidana pagi paramthi nugi nuramthi thiduna thaja lanku birabane ngasi korou numita ikuna imom leirang leikatjare Lausing nawa oibini pari bungo imom na khoi animak na paima khoi changna tilang khoi kana na yaipa thoina nungsang na sukta soidana ipa ipu apopa khoyum lagi thoganbu tauduna pukning chetna palo ha ha yeng asigi minkai asi solaga kuja poti mathakta ising laina chingba katkani selama katpigani awun poti potlam sing adu tairel mana paiduna isingna haidok chendok pigani adugi matungda nupi marup nupa marup puja pota akatsel haibadi dan katpigani nga thaba mi halaklaba matamda katpagi thauram loigani nupigi mamana kuja pot amasung leipun thoklaga kuja poti mathakta haptuna purakani amasung nupigi mamana ajana haijaduna sinagani bibagi mamana kuja pot charei mathanungda konduna okcha yajagani asibu dan yaba haina khangnei ye miyamgi lotchata Haujiki matamdadi thaugangi wakhanda khanbiduna piba chenabana puja pot puduna chatlaga piba haibadi borgi mamada sinare aduga leima haibadi kanya haugat hallaga pambal tongliba piba haibadi borbu yetoina na koiraga ngasaigi ahanba leima kanya na chathiba changphamduda changhallaga pibagi luren kokta lei katkani adubu lei chaiba haina khangnei oiba khudingi leirang khujok lurenda katkani khutphang tara londuna noluklamgani chang taba masingna taret lak koigani leima haibadi kanyana pibagi kok luren hongani aroibada leirang pareng ani ngakta huklamgani leima haibadi kanya oitham phambal langani pibana magi mangakta lei pareng ama lokhoklaga leima haibadi kanyagi ngakta ukrigani leimagi koklu hongbigani aduga sona pung mayaida leima haibadi kanya piba haibadi bor nopok onduna khambrang lepgani charei ani leipun bigani sari wasak nagani sari wasak waheidi Aikoi anigi punsi asi ngasi dagi leipun oinarasi sari so amai pibana asi ngasi imom pari imom ani yuhong basi sukta soidana panmin nasi punsi leipun nasi haina sari wasak nare yaiparo laugani nupina mang tharaga nupana tunginduna imungda chaklakani mangsok ka mamangda phambal langani nupina ana nupada hairangani nupina nupada halalagiba makhai nupana tangkhai ama khaidoklaga amuk nupida langani charei kichi thoklaga piba haibadi bor thoklakani mingkhai loichingani sonapung mayaida piba haibadi borna nupi mayumgi ahal sing kwalanduna khurongani nupi mayumna piba senabada akat sel haibadi dakina katgani piba haibadi bor marang yaida halakani koyet lay pareng makok tagi lokhoklaga laining thouda katkani
laima haibadi kanya khilaklaga lainingthou khuramlaga mangaktagi lai pareng loktoklaga lainingthou da katkani khudakka punna lokatlaga laima haibadi kanya iba haibadi bor anigi kangthol pabal thakta lukhumda thamgani nongalaga lai pareng anidu laima haibadi kanya na thonijaduna punsigi maral oina chekhinna thamjagani Nasigi oinadi aigi video asi matang asida loisinjarage asigi luhong khongdong silam chinta pochang potlam na chingba chinta ro kaya asi matang asida loijare mayam khwai pumna makna aigi video asi like share amasung comment tobirahu mayamna aigi YouTube channel asi subscribe tobiduna aibu thauna hapatbiyu karigumbada mayamna hainingba hangningba khangningba leibirabasu comment tobirappa yagani aduga karigumbada yamna aruba mayamda khanganingdaba yamna personal loiba wafam leibirabadi mayamna aigi FB da oina message tobirappa yagani mayamgi privacy gi mamal aina thamjagani aigi FB gi link aigi video asigi description da mayamgi matingi da masum hapchakhrabani asigumba khangbada yamna kanaraba atei su mayam ama leidi ateidi aigi mathangi video blog asida amuk hanna khangminarasi mayam ayum sidaba mapu guru sidaba